Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакан 210 пине яхӑн ҫын диспансеризаци тухнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ чӗре, ӳпке чирӗсене, усал шыҫӑсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма пулӑшать. Вӗсене шала каясран вӑхӑтра асӑрханма май парать. Кӑшӑл вируспа килте чирлесе ирттернисем те ҫак тӳлевсӗр ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫулсерен Сывлӑх сыхлав министерстви диспансеризаци шутне кӗрекен тӗрӗслев меслечӗсене нумайлатса пырать. Вӗсемпе тӗплӗнрех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Я сейчас вам оформлю карту диспансеризации. Назначу все обследования. В нашем кабинете мы проведем антропометрию и внутриглазное давление. Также измерим вам давление. Екатерина Ефимова экономист пулса тӑрӑшать. Ларса ӗҫленӗрен, тӗрлӗ хусканусем сайра хутра пурнӑҫланӑран шӑм-шакӗ ыратма пуҫланӑ. Ҫав сӑлтавпа Шупашкарти хула клиника центрне ҫул тытнӑ. Тухтӑрсем ӑна тӳрех диспансеризаци валли хутсем пачӗҫ, тӗрӗслевсем ирттерчӗҫ. Анализсем лайӑхах. Кӗлетке йывӑрӑшне, ҫӳллӗшне, куҫ пусӑмне тӗрӗслерӗҫ шур халатлисем. Екатеринӑна тӗрӗс апатланмалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмаллине тепре аса илтерчӗҫ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн профилактика енӗпе ӗҫлекен тӗп специалисчӗ Елена Наумова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ кӑшӑл вирус инфекцийӗпе чирлесе ирттернисене тӗплӗ диспансеризаци тума пуҫланӑ. Профилактика мероприятийӗсене ятарлӑ программӑпа ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – ҫын организмӗнчи чирпе ҫыхӑннӑ улшӑнусене тупса палӑртасси, инфекцие пула чир йывӑрланасран сыхланасси. Хӑшӗ-пӗри кӑшӑл чире килте чӑтса ирттернӗ. Ун пеккисем те хӑйсене ҫирӗплетнӗ медицина организацийӗн тӗп врачӗн ячӗпе заявлени ҫырнӑ хыҫҫӑн тӗплӗ диспансеризаци тухаяҫҫӗ. Педагог-фольклорист, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх вӗрентӗвӗн ӗҫ отличникӗ, Ҫӗньял халӑх фольклор ансамбльне нумай ҫул ертсе пыракан Земфира Яковлева та кунта сипленме, тӗрӗсленме ҫине тӑрсах ҫӳрет. Хамӑр сывлӑха тӗрӗслемелле. Анчах та ӗҫлекенсен пур чухне те вӑхӑт ҫук. Ҫӳрес пулать. Чирӗ хӑех хӑвалать ҫӳремешкӗн. Ҫавӑнпа та хамӑр хамӑр сыхламасан пире никам та урӑх сыхлас ҫук. Владимир Гришинран эсир миҫере тесе ыйтсан 7 теҫетке урлӑ каҫнӑ иккӗмӗш ҫул тесе шӳтлет. Ун чухлӗ памӑн ӑна. Кун сиктерсе спортзала ҫӳрет, шывра ишет. Мӑнукӗсемпе вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшать. Хальхинче вара вӑл холестерин тата ытти кӑтартӑва пӗлес кӑмӑлпа ҫитнӗ кунта. Артери пусӑмне, усал шыҫӑ чирне тӗрӗслесех тӑмалла теҫҫӗ тухтӑрсем. 40 ҫултан аслӑрах ӗҫлекен ҫынсен диспансеризаци валли ҫуллен пӗр кану кунӗ илме ирӗк пур. 18-39 ҫулхисем вара сывлӑха тӗрӗслеттермешкӗн 3 ҫулта пӗрре кану кунӗ илме юрать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.